Ассаламу Ӏалайкум. Сан обращение догӀун дац, и сяхьан къамел. Эс ролик шохуш чукхуьссучаьрга къамел ду. Со Джабраилов Руслан ву, тайпана дишни ву, Къаьжнекъи ву, хӀокху Бонуьртахь Ӏаш ву. ХӀара лаьтташ берш догӀун дац, сан тайпана, сан гергара нах бу. Аша йина йолу обращенин, аша чукхоьссина хӀуманна хьокъехь догӀун дац, цхьа ши-кхо дош эр ду аса шуьга. Султыговарг, Тимурзиеварг. Шайн тайпа а ду, шаьш догӀун дац, ши фамили ю бохуш, Ӏаш ду шу эцу чохь къамел а деш. Шуьгахь цхьа гӀиллакх хӀума а хиллехьара-м шу гучудаьлла а, са гойтина цхьаъ дина хир дара аша. Тахана бехк гуьнахь а доцуш, доккха дегӀ долуш я лаьтташ волу догӀун дац, оьллан герз а доцуш я догӀун дац сискалан, ненан цхьаъ бен воцуш догӀун араваьлла волу, балха араваьлла волу кӀант, маьрша кӀант вийна аша. Цхьа а гӀиллакх, цхьа а хӀума а доцуш, шаьш динарг шайн бехк ца хеташ, охьа а хевшина, эцу чохь ролик шохуш шу Ӏаш долу дела догӀун дац шуьга дӀабохуш ду. Тахана аша дина долу хӀума, аша ца лаьцна долу гӀиллакх а цхьаъ тезета гучу а ца вела шу гӀиллакхана, Ӏадаташ дуьйцуш ду шу, гӀиллакхаш дуьйцуш ду шу. Шайгахь дуй аьлла, иштта юха а хьовсий цкъа шайгахь дерг, шайгахь долларг хьовса, тӀаккха къамел де. И ролик а ца йоккхуш шуна юкъахь хьекъал долуш, иман долуш саг хиллехьара, вай роликаш йохучех дац, вай дӀа а дахана хьовса деза, вай бехк балахь бехк тӀелаца а деза, и бехк тӀе а лаьцна, и нах къинтӀера бовлахь къинтӀера довла деза аьлла дезаш даш. Шуьгахь и цхьа а хӀума дац, хӀинца оха шуьга дӀабоху. Тимурзиеваргий, Султыговаргий. Тхан шуьца чӀир ю шуна. Шуьгахь гӀиллакх ца хилла, я гӀуллакх ца хилла, и шуьгахь хиллехьара, шуьгахь иман долуш шуна юкъахь догӀун, эцу шина фамили юкъахь саг хиллехьара, аша цхьа агӀо тхоьца догӀун дац, тхуна тӀебахкийта тхоьга дистхила а, шайн бехк тӀелаца а, шайн буй-баций хьажа а шу хан яра шу ца даьхкина, тхан чӀир ю-кх шуьца, хӀорш деш болуш.